Ano ba naman to? Hindi na isang pagkakapark. Nagtumbahan na. Okay guys, mamamasyal kami. So, eto, bike for rent to. Gagamitin lang namin yung Alipay. Yan. Yan, Alipay. Nako, update pa. Need pay update. Ano ba naman yan? Update ko muna guys ha. Okay, take two guys. Sorry. Kasi nag-update yung ano ko yung Alipay. Matagal kong hindi ginamit. So yan, i-scan mo lang yung QR code kung gusto mong gumamit ng bike. Then Ayan. Ayan, narinig nyo guys. Tumunog na. Ayan, pwede nang gamitin. Ayan. So, touch ko lang. Yan, okay na. Boys, okay guys, so ayan, susoli mo na yung bike. Ganun pa rin, Alipay. Ayan. Then alright, narinig nyo guys, tumunog na. So double check lang natin. Okay yan, nakalock na yan. So okay na, good to go.